Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Экономика удысэз азинтонъя но коньдон ужпумъёсъя Россия министерствоос Внешэкономбанкен ӵош инвестици проектъёсты эскеризы. Соос пӧлын вал Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс лэсьтон но. Тодады вайтом, та ӵектосэз улонэ пыӵатон понна ужбергатӥсьёслы капчиятэм кредит сётоно. Ӵапак та вазиськонэн комиссие потӥз ВТБ банк. Курон умоен лыдъямын вал. Озьы бере, ВТБ Центробанкысь 9 процентэн коньдон басьтоз, нош проектэз быдэстӥсь инвестициосъя улос компанилы коньдон 11,5 процентэн сётэмын луоз. Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс проект туж дуно, 14 миллиард манет котыры. Тодмо ни, 2,5 миллиард манет висъяськоз инвестициосъя федерал фондысь, эшшо миллиард но 300 сюрсэз элькун бюджетысь. Нош ӵектослэн концессионерез та выжез лэсьтӥсь ужбергатӥсьёс но солэн арендаторъёсыз 10 миллиард манетлэсь уно ватсаны кулэ луозы на. Та дырлы уж мынэ ни, Буй вамен выж сое эскерон вылысь усьтэмын ни. Кыӵе ӧръёсъя ужалоз тодос удыс шаерын матысь вить арзэ? Та юан ӝутэмын вал Кун Кенешын. Вераськонэ пыриськизы тодосчиос, вузъёсысь но наукаосъя Россия академиысь ӧнерчиос. Шаерамы тодос удысын валтӥсь ӧръёс — со гуманитарной но технической. Кӧня коньдон кулэ соосты азинтон понна, тодмо луоз нимысьтыз программа кылдытэм бӧрсьы. Сое дасялозы асьсэды тодосчиосты уже кыскыса. Но одӥгез валамон, валтӥсез — элькунмы мукет улосъёсын оградын яке соослэсь но вылын луыны кулэ выль разработкаосъя, нош со понна выль егит кадръёсты дасяно. Кызьы пусйиз Кун Кенешысь наукая, дышетонъя, культурая но егитъёсын ужан политикая ӧрилэн кивалтӥсез Наталья Сударикова, та секыт аре но наукаез азинтыны коньдон висъяны кулэ. Нырысетӥ оштолэзьысен мерлыко пенсиос 10,3 процентлы йылозы. Со сярысь ивортӥзы Россиысь ужъя но мерлыко политикая министерствоын. Озьы ик нырысетӥ оштолэзьысен пенсизы будоз призывъя службазэс ортчем ожгарчиослэн, соослэн семьяоссылэн но радиаци но техногенной шимучуръёсы сюремъёслэн. Уногез басьтыны кутскозы лётчик-испытательёс, космонавтъёс но соослэн семьяоссы. Пенсиослэн будэмзы — та одӥгез вормонэз Путинлэн, шуо кунын улӥсьёс. Левада-центр азьмуртэн герӟаськем юалляськон ортчытӥз. Йылпумъянъёсъя вераны луэ, Путинлы оскон Россиын будэ. Ортчем арын со понна дурбасьтӥсьёс кунамы 61 процент вал ке, али 83 процент. Кунын улӥсьёс азьмуртлэсь валтӥсь ужзэ Россилы бадӟым но кужмо державалэсь инлыксэ берыктыны быгатӥз шуыса пусъё. Мылкыдзэс верамъёс пӧлысь ӝыныез Путинэз туж чурыт политикен лыдъяло. 70 процентэз со кин быдэсак вань кивалтэт шуо. Азьмуртлэн вормонъёсыз радэ пырто пенси, уждун но стипенди будэмез, 2008-тӥ ар кризисэз капчиен ортчонэз, реформаосты азинтэмез. Вераны кулэ, юалляськонэ пыриськиз 46 улосъёсысь сюрс но ӝынылэсь ятыр мурт. История тодметэз одно ик сётоно экзаменъёс пӧлы пыртоно. Таӵе ӵектонэз МГУ-ысь ректорлэн. Виктор Садовничий ЕГЭ-е одно ик литератураез ватсано на шуэ. Толсуре сочинение гожтэмлы зачёт яке незачёт пуктэм — со номыр уз сёты, малпа МГУ-лэн ректорез. Али одно сётоно экзаменъёс — со ӟуч кыл но математика. 2020-тӥ арын соос борды ватсаськоз на кунсьӧр кыл. Быдӟым Атыкай ож вакытъёсысь кык медальон шедьтӥзы Пичи Пурга ёросысь Уром школаысь «Память» отрядысь пиналъёс. Одӥгез Кез ёросысь Григорий Чирковлэн. Солэн чыжы-выжыосыныз нылпиос герӟаськизы ни. Кыкетӥез медальон Вавож ёросысь Михаил Зоринлэн. Солэсь матысь адямиоссэ али утчало на. Тани кружкаос Ленинградской областьысь, каскаос, штыкъёс, гильза шедьтӥ ракетницалэсь. Уром школаысь музей сэргын пиналъёслэн данъяськонзы. Ваньмыз та экспедициосысь ваемын. Наталья Аркова та ужлы кӧня ке ар талэсь азьло синмаськиз. Экспедицие но потаса вуттӥз ни. Нылаш эшъёсыныз ӵош Белоруссиысь Витебск городын ужаз. Вначале вот секыт вал, бӧрдэме ик потэ вал. Вот, что война бере быризы адямиос, что подарили жизнь нам, шумпотыса. «Память» отряд школаын 1997-тӥ арысен ужа, со «Долг» огазеяськонэ пыре. Туннэ отрядэ ог дасо пала нылпиос ветло. Кивалтӥсьсы Алевтина Шишлина. Пиналъёсыныз ӵош соос Смоленск, Псков, Краснодар улосъёсы вуылӥзы, Карелие экспедициосы потазы. Работаем мы на местах боёв нашей 357-й стрелковой дивизии. Работаем в разное время, ну, в основном летом. Вот. Хотя работа начинается с весны, с весенних поисков и заканчивается осенью. Берпуметӥ экспедициысь поисковикъёс кык медальон вайизы. Одӥгез Кез ёросысь Григорий Чирковлэн. Солэн чыжы-выжыосыныз пиналъёс пумиськылӥзы ини, нош кыкетӥезлэсь, Вавож ёросысь Михаил Зоринлэсь, матысь адямиоссэ утчало на. Али патриотическое воспитание, ну, вылӥе пуктэмын луыны кулэ. Пиналъёсты дышетоно аслэсьтыд калыкдэ, родинадэ яратыны, историдэ мед тодод. Та кружок чотын, кызьы шуод ай, единой урокъёс но ортчытӥськом. Пиналъёс, кружоке ветлӥсьёс дасяло, значит, военно-юбилейной темаослы урокъёс. Котькуд ар школаын кык-куинь тематической урокъёс ортчыло. Пиналъёс соосты радъян борды шумпотыса басьтӥсько. Эшъёссэс поисковикъёслэн ужазы кыскон бордын но ужало. Али соос рос-прос 9-тӥ куартолэзьлы дасясько. Со дыре ик утчало вуоно экспедицилы маршрут но. Александр Бекузин, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерын таланто егитъёсты пусъёзы. Туэ сыӵеос 90 мурт быръемын. Ужрад 1-тӥ оштолэзе ортчоз. Таланто егитъёс быръемын мийым арын лэсьтэм йылпумъянъёсъя. Пусъемын луозы школаосын, вузъёсын, училищеосын но техникумъёсын дышетскись егитъёс. Ваньзэ соосты премиосын но данъетъёсын сӥлы карозы. Ужрад «Поддержка одарённой и талантливой молодёжи» йӧскалык проект улсын мынэ. Солы луыса быдэс Россиын таланто пиналъёс пусъемын луо. Туэ данъетъёс басьтозы 5000-лэсь ятыр пиналъёс. «Сайлент Ву» гур учкисьёссэ «Чиборъё» программаеныз тодматӥз. Таяз вие удмурт инди-рок группа сцена вылын ассэ эскериз калык инструментъёсын шудӥсьёсын но егит удмурт кырӟасьёсын. Концертэ вуылӥз Елена Плотникова. «Сайлент Ву» гур котьку ик учкисьсэ аспӧртэмлыко ужъёсыныз паймытыны тырше. Мийым симфония оркестрен ӵош кырӟаз ке, туэ удмурт егит артистъёсын но калык инструментъёсын шудӥсьёсын. Группамыз мыным аза уг сёты, зӥгатэ, иса, шудэ. Сыӵе аспӧртэмлыко крезьгуран амалъёсыныз ик трос эшъёс шедьтэ. Удмурт крезьгуро дуннеез узырмытэ, чебермытэ. Нош зрительлы, малпасько, и милемлы но со тунсыко, ку выль кыӵе ке но инструмент, со сётэ аслэсьтыз энергиез со кырӟанэ, кырӟанъёсамы, шуод-а, мар-а. Вот, но эшшо милям потэ вал туж, мед тросгес чузъяськозы удмурт калык инструментъёс. Узьыгумы, крезь, домра — ваньмыз ик та инструментъёс «Сайлент Ву» гур группалэсь кырӟанъёссэ кылзӥсь доры эшшо но капчиенгес вуттыны юрттӥзы. Соосын шудӥсьёслы но рок-группаен артэ сцена вылэ потыны, асьсэдыз утчаны тунсыко потӥз. Мыным та потӥз туж тунсыко. Мыным куке Света Ручкина дэмлаз та концертын шудыны, соин ӵош мон туж шумпотӥ, малы ке шуоно, «Сайлент Ву» гурен мон кемалась малпалляй вал ини кыӵе ке, может, эксперимент форма ортчытъяны, соин ик мон малпасько, та мыным туж бадӟым опыт. Концертэ тросгес егитъёс вуизы. Уноез та аспӧртэмлыко группалы синмаськыса кемалась эшъёсыз луэмын ни. «Сайлент Ву» гурлэсь концертсэ ми одӥгзэ но ум келяське, ваньмаз ветлӥськом, со сыӵе удмурт культура понна феномен, сое одно адӟоно. «Сайлент Ву» гур таяз концертаз но котыр ласянь чиборъё луыны быгатонлыксэ возьматыны тыршиз. Егит удмурт кырӟасьёс но, калык инструментъёсын шудӥсьёс но кужмо ворекъятӥзы группалэсь репертуарзэ. Учкисьёс залын ӝуась мылкыдын пукизы. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе котьку сямен 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.